le ko lo ko ra ka te se ma re ke, ha la ka ta le ko to ho lo ko te he se. Los ntawm Leej Txiv Vaj Ntsuj Plig, nws yog txoj kev hlub thiab txoj kev tshua. Nws hais tias nej yuav tsum ua lub neej kom yog txoj kev nquag, hlub tau nej tej me tub me nyuam, nej yuav tsum tsis txhob cia lwm tus cuam tshuam rau nej txoj kev sib yuav. Meej te le koov kuav la a ni xus, toov kuav ya kham ma lawm kwv tes kij, laab kaum puav kaum xaj ra ni xwm kwj. Nej twb paub lawm tias Leej Txiv yog txoj kev hlub, nws tau qhia li cas? Nws hais nyob rau hauv Paj Lug tshooj 7, nws tau hais tias yog nej ntshaw tus niam ntiav, nej ntshaw kev phem, nej ntshaw kev qias, nej lub neej yeej yuav tsis tiav li Leej Txiv tus dej siab. Laab te lo ko ra a ni xus moj rw khuv te ke, laab kom puv los kov xa maj re khw twj. Nej thiaj yuav tsum ua lub neej kom nej paub tab. Yog nej twb muaj txoj kev hlub, nej yuav tsum tsis txhob mus ntshaw lwm tus poj niam los tuaj cuam tshuam nej tus tav, nej thiaj ua lub neej muaj koob meej nyob hauv daim av. Laaj te le khuv mov lo khuv tes hij, laj xov maum laj kawm tawv sa maj le kas. Los ntawm Leej Txiv Vajtswv Ntuj, nws yog txoj kev hlub, nws tsis xav pub kom nej ua lub neej tsis dawb tsis huv, nej thiaj ua tsis tau Vajtswv tes dej num. Nej yuav tsum tsis muaj lwm tus, nej yuav tsum muaj tus Vajtswv pub, tus ntawd thiaj yog kev dawb kev huv, nej thiaj ua tau Vajtswv tes num nyob hauv lub qab ntuj. Laaj te le kov mov lawv kawv tawm sij, maaj te lov kaum pa ri kev tau hov lov kaum xas, laj te le kem moj lov kawm tawm, laj ka xaj mas le kev xij. Nej thiaj yuav tsum hais tias, ua cas peb ua neej tsis zoo li koj lub siab nyiam? Peb twb tsis ua tiav vim peb tseem ntshaw tus niam ntiav, peb tseem ntshaw kev phem, peb tseem ntshaw kev qias, peb ua lub neej tsis tiav li koj tus dej siab, vim peb tseem ntshaw lub neej ntawm tus tsiaj. Laaj te le kov mov laj kawm tij kas, lov kaum lov kaum xov nyom le kev tij, laaj kawm xov mos le kas to kaum xaj laj kas xes. Nej twb paub lawm hais tias yog nej ua lub neej tsis zoo li Leej Txiv siab ntshaw, nej twb yuav poob nthav rau lub ntuj tawg hlawv. Lub ntuj tawg yog txoj kev mus tsis paub kawg. Nyob ntawm nej ces hnub nej ncaim cev nqaij daim tawv, nws yuav ua rau nej tus plig mus txog ntua lub ntuj ci ci, yog lub ntuj tawg kub lub ntuj tawg hlawv. Laaj te le kov mov lov kov tes he, ya kam moj los kov tau saj. Nyob ntawm Leej Txiv Vajtswv Ntuj txoj kev hlub thiab txoj kev ncaj thiaj qhia tseeb thiab qhia meej. Nyob ua neej rau hauv daim av yuav tsum coj ncaj thiab coj ncees, nej thiaj ua tau lub neej vam meej rau lub ntuj ceeb tsheej. Laaj te le kov mov lov kov tij, li xav mawm lawv kawm twm saj maj kawm sem. Nej ua neej nyob ntiaj teb, yog nej tseem ntshaw lub neej kev lom zem, nej yeej yuav tsis paub txog Vajtswv txoj kev hlub. Yog nej ua neej nyob ntiaj teb, nej yog cov neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej muaj lub siab phem siab dub, nej tsis hlub Vajtswv tes dej num, nej yeej tsis paub ua lub neej kom nej yuav yog tug kav tug los ntawm Vajtswv Ntuj txoj kev hlub thaum ub uas nws pub rau nej, ces yog thawj thawj tug. Maaj te le kov mov loj kov tes hij, laab kawm xov mos lav kawm tawv sawm. Nej twb paub lawm hais tias yog nej ua neej mus ua neeg quav dej thiab quav cawv, hnub nej txoj sia tu, nej yeej yuav poob rau lub ntuj tawg hlawv. Laaj te le kov mov laj khawm taj, li kov xoj mov loj kov tawv sej. Nej thiaj yuav tsum hais tias peb tau sib cav, peb tau sib ceg, peb ua lub neej twb zoo nkaus li tej dev, peb tsis muaj koob, peb tsis muaj npe, twb vim yog peb muaj lub siab phem nyob hauv lub ntiaj teb. Laaj te le kov mov loj kov tau saj, maaj te le khi mov loj kov tau sem. Nej twb tsis muaj kev txawj tsis muaj kev ntse, nej ua lub neej thiaj hu hais tias tej neeg siab phem, tej neeg tsis ncaj, tej ntawd ces yeej yog ntxwg nyoog tes dej num nyob hauv cov nplaim taws leej faj. Maaj te le kov mov loj kov tej, laaj kawv xij mov loj kov tas, lej kawv xij yuav rov kov tev hij, li kas saj. Leej Txiv Vajtswv Ntuj, nws yog tus dawb huv, tus ncaj ncees thiab tus tseeb. Hnub no nej yuav tsum tias peb ua lub neej puas puas koob meej, twb vim yog peb tsis yog tus ntseeg tseeb. Peb ua lub neej puas puas koob meej, twb vim yog peb twb tsis tuaj yeem xav mus nyob ntuj ceeb tsheej Peb thiaj tseem ntshaw lub neej ntawm kev phem, lub neej ntawm kev qias, peb tseem ntshaw tus niam ntiav lub cev yiag yiag. Laaj tes le kom mov los kuv tau se, li ka na le xov mov rau khwv tawm, kib pas la nis xav mov le kev xauj, twb tsis muaj leej twg yuav ua lub neej coj los txeeb luag teej thiab txeeb luag tug. Neeg ntiaj teb, nej siab phem thiab nej siab dub, vim nej yog Ntxwg Nyoog teej Ntxwg Nyoog tug. Thaum kawg nej yuav tau poob rau ntuj tawg kub thiab ntuj tawg hlawv, vim nej quav dej thiab nej quav cawv, nej thiaj txeeb luag txij luag nkawm mus ua nej tus phov nawm kom nej tau coj mus haus cawv. Nej tej kev ntshaw zoo li no yuav ua rau nej mus tsis txog Leej Txiv Vajtswv ntuj lub teb chaws. Nej yuav plam plaws nej xais ko taw, hnub nej txoj siav tus, nej tus ntsuj nrog nej tus plig yuav poob nthav rau ntuj tawg cig, poob nthav rau ntuj tawg kub. Thov los nqua hu rau ib tsoom txiv neej Hmoob nyob hauv lub qab ntuj leej niam daim av. Thov los nqua hu kom nej txhob ua lub neej zoo nkaus li Paj Lug tshooj 7, txoj kev tsis ncaj thiab txoj kev tsis ncees, txoj kev tsis dawb thiab txoj kev tsis huv. Hnub no nej yuav tsum paub txog Tswv Yexus txoj kev hlub. Nws tua theej nej tus ntsuj, nws tua theej nej tus plig, nws ua lub neej saum tus ntoo khaub lig, cov ntshav tau si nyob ntawm nws sab tav xis, twb yog nws xav kom nej dim. Dab Ntxwg Nyoog lub voj hlua khi, yog kev plees thiab yog kev yi, yog kev nkauj thiab yog kev nraug. Nws xav kom nej ua neej, kom nej to taub, nej thiaj paub tias Vajtswv Huab Tais Ntuj Yawm Saub yog tus dawb thiab tus huv, yog tus ncaj thiab tus ncees. Nws muaj peev xwm los pab nej kom nej ua lub neej ncaj ncees nyob rau saum ntuj ceeb tsheej ntawm Leej Txiv, thiaj li muab nej los nyob nrog tus Cawmseej ib leeg, yog Tswv Yexus Khetos Naxales. Nws tuag saum ntoo ntsia tes, nws tuag saum ntoo khaub lig, nws xav kom nej dim nej lub txim nyob rov sab plig, thiaj tsis raug Ntxwg Nyoog cuab, tsis raug Ntxwg Nyoog khi. Nej thiaj ua lub neej nyob luag ntxhi rau hauv lub ntiaj teb thiab daim av, vim nej tsis cog kev khaum, nej tsis cog kev npam, nej tsis ntshaw luag tus tav, nej tsis ntshaw luag txij, nej tsis ntshaw luag nkawm, nej thiaj tsis ua neeg quav dej neeg quav cawv, nej lub ntsej muag thiaj tsis hais thoob plaws rau lub ntiaj teb paub tag. Leej twg qhia tseeb thiab qhia meej nyob rau Vajtswv txoj lus tau qhia tseg nyob Paj Lug tshooj 6 tias tus txiv neej uas tau mus yuav lwm tus poj niam uas twb muaj tus txiv, nws lub koob meej yeej yuav piam mus tag ib txhis, los ntawm nws tau ua kev khaum thiab kev npam, los ntawm nws tau ua lub neej mus ntshaw luag txij thiab luag nkawm, ces nws yeej yuav tsis tau lub koob meej nyob ntawm nqaij tawv ib sim neej. Ntuj Ceeb Tsheej yeej hais qhov tseeb, Ntuj Ceeb Tsheej yeej hais qhov meej. Zaum no ces nej yuav tsum tias Ntuj Ceeb Tsheej yog txoj kev tseeb thiab kev ncaj nyob rau hauv Paj Lug tshooj 7 thiaj sau tag nrho hais tias thov tsis txhob ua kev plees, tsis txhob ua kev yim, txhob mus yuav luag txiv los ua yus li, yus thiaj tsis poob rau dab Ntxwg Nyoog txoj voj hmab voj hlua khi. Yog yus tus plig thiaj yuav khiav dim lub ntuj tawg cig, lub ntuj tawg kub. Leej twg yog tus txeeb luag txij txeeb luag nkawm, tus ntawd yuav ua neej ntawm nqaij tawv los yeej tsis tau koob meej nyob rau hauv nws lub neej txij nkawm. Tus twg yog tus txeeb luag poj thiab luag sev, tus ntawd txawm nws ua neej nyob ntiaj teb los nws yuav tsis nrog luag muaj koob muaj npe, vim nws twb ua lub neej zoo nkaus li nws lub siab phem uas nws yog Ntxwg Nyoog lub tuam tsev. Leej twg tseem ntshaw Leej Txiv Vajtswv Ntuj txoj kev hlub thiab txoj kev tshua, leej twg thiaj xav ua Vajtswv tus me nyuam, cia li los mloog Vajtswv lub suab qhuab thiab lub suab qhia. Cia li los mloog Ntuj Ceeb Tsheej txoj kev tau txoj sia, yog ua lub neej tsim txiaj, yog ua lub neej paub tab, yuav tsum tawm kom tau tes dej num nyob hauv Paj Lug tshooj 7 thiaj li ua neej muaj koob meej nrov ncha rau hauv lub ntiaj teb daim av. Hnub no thov los nqua hu rau cov uas twb plam tag rau kev nkauj thiab rau kev nraug, cov uas twb plam tag lub neej ntawm txoj kev mus yuav tej niam yau los twb ua tsis tiav, vim Ntuj Ceeb Tsheej twb tsis yuav, vim Ntuj Ceeb Tsheej twb tsis ntshaw. Lub Ntuj Ceeb Tsheej ces thiaj hais tias yog nej tsis tso luag txij thiab luag nkawm, nej yeej yuav mus tsis txog Ntuj Ceeb Tsheej. Los ntawm Leej Txiv txoj lus tau tias tej neeg ncaj siab nkhaus, tej neeg muaj ntau siab yau, tej neeg tsis muaj kev hlub, tej neeg tsis muaj kev tshua, tej neeg ua dev, tej neeg ua npua, tej neeg ua phem, tej neeg ua qias, tej neeg siab phem thiab lim hiam, tub sab thiab tub nyiag, tej neeg no yeej yuav tsis tau txoj sia. Nws tau qhia tseg lawm tias ntawm Leej Txiv Elohim lub xub ntiag. Amees. Oh, hallelujah. Shakapari yato shamare keteshi. Mankari ito holo kotana samale keteshi. Yakamale koto lokari ketesha male ku. Ampore ketosho male ketesi. Samakasha male kato lokore ketesha. Hallelujah. Kuv Leej Txiv Vajtswv Ntuj, koj yog txoj kev txawj thiab txoj kev ntse. Koj muaj yeej tag nrho qaum ntuj ntiaj teb. Hnub no koj yuav nthuav neeg ntiaj teb lub siab ua dev ua npua. Koj yuav nthuav vim nws nyob rau hauv paus Paj Lug tshooj 6 hais txog tej neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus muaj lub neej ib txwm mus tham hluas nkauj. O Shankapare Khetoro Koriya Tasha Mankari Etoso Male Kheti Lako Sala Ete Noso Moroko Tashe Apa Xawb Txhawm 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 Txhawm. Leej Txiv xav kom koj nthuav tawm, nthuav tawm rau teb thiab rau chaw, vim Leej Txiv ntshaw kom neeg ntiaj teb tso plhuav tej kev quav dej thiab quav cawv, yuav tsum hais tawm plaws neeg ntiaj teb txoj kev siab phem. Neeg ntiaj teb txoj kev siab phem, lawv tau ua lub neej mus nyob tom kev, lawv tau ua lub neej zoo li tej dev, tau coj mus ua lub neej rau tej tsheb. Neeg ntiaj teb lub siab tsis ncaj, tau mus nyob rau Mis Kas tej taj laj, tau ua lub neej rau kev phem thiab kev qias. Tej neeg no ces thiaj yog tej tsiaj ib txwm hu tias yog niam ntiav txiv ntiav. Lub neej no yog kev phem, lub neej no yog kev qias, lub neej no yeej yuav tsis tau txoj sia. Lub ntiaj teb thiab daim av tau rau muab puas tag. Twb vim yog txoj kev tsis ncaj nrog lub Ntuj Ceeb Tsheej txoj kev pom thiab paub, Ntuj Ceeb Tsheej yeej tsis ntshaw lub neej kev nkauj kev nraug ib zaug. Nws tau qhia nyob rau Paj Lug tshooj 7, qhia lub tseem ntsiab lawm tiag, tias tej ntawd ces yog kev phem thiab kev qias, tej ntawd yog kev vuab tshuab, tej ntawd yog vum loj thiab vum khawv, tej ntawd yog kev mus ntshaw luag txij luag nkawm thiaj teem lub sij hawm tuaj mus sib cuag. Tej no ces thiaj yog dev thiab npua. Tej no thiaj hais tau rau hauv phau ntawv Tshwm Sim tias neeg ntiaj teb ib txwm mus pe hawm niam tsiaj. Vim neeg ntiaj teb siv tej tsev huas thiaum mus ua niam ntiav thiab txiv ntiav nrog kev phem kev qias kev pluag kug. Ntuj Ceeb Tsheej yeej paub tseeb paub meej, nws tsis xav kom ib tug twg poob ua Ntxwg Nyoog tug. Nws hlub neeg ntiaj teb tus ntsuj, hlub neeg ntiaj teb tus plig. Nws xav kom neeg ntiaj teb cia li ua lub neej rov qab los nrhiav Ntuj Ceeb Tsheej. Lub Ntuj Ceeb Tsheej yog txoj kev ncaj thiab txoj kev ncees. Ntuj Ceeb Tsheej yeej tau qhia tseeb thiab qhia meej tias nej yuav tsum ua lub neej dawb lub neej huv, nej thiaj tsis ntshaw luag teej thiab luag tug. Tsis txhob siv yog tshuaj tawv nruj rau nej txoj nyuv, nej thiaj tsis poob ua Ntxwg Nyoog tes dej num los tawm tsam nej lub cuab thiab nej lub yig. Nej thiaj ua lub neej tsis zoo li tej neeg uas twb tsis ntshaw lub neej rau kev cawm dim. Ntoo khaub lig cov ntshav tau si, ntoo khaub lig cov ntshav tau nrog. Tswv Yexus lub hlub neeg ntiaj teb, nws thiaj los tuag teej neeg ntiaj teb lub txhoj, daws neeg ntiaj teb lub txim, yog txoj kev tuag zaum ob, kom nej tus plig thiaj li dim plaws. mus nyob saum Vajtswv ntuj lub teb chaws yog txoj kev siab dawb thiab siab zoo, lub neej txoj kev tau koob meej, lub neej txoj kev tau koob hmoov. Twb yog nej yuav tsum txhob ua neeg siab coob, nej txhob ua neeg siab ntau, nej tsis txhob ntshaw lub neej los ua siab phem thiab siab nkhaus, nej thiaj tsis txhob yog cov neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej thiaj tau lub koob meej nrog luag ua. Hnub no vim nej muab nej lub neej rhuav, nej mus ua lwm tus poj niam uas twb yog luag tus luag yuav, nej lub neej thiaj raug puas, nej lub neej thiaj raug poob ntsej muag. Vim nej ua tsis tiav, lub tseem ntsiab ntawm nej ces thiaj hu tias yog kev phem thiab kev qias. Lub neej no ib txwm hu tias yog lub neej tsiaj. Los ntawm nej lub siab, nej yeej ib txwm ntshaw lub neej kev txij nkawm, los nej ib txwm ntshaw tej dej thiab tej cawv. Nej ntshaw tej dej cawv los lom nej cev nqaij daim tawv, yog li nej thiaj txeeb luag txij txeeb luag nkawm, nej thiaj ua lub neej raws nraim nej lub siab ntshaw, nej thiaj mus nyob lub ntuj tawg hlawv. Yog li ntawd, nej yuav tsum thim hlo rov qab, txhob mus poob nplaim taws leej faj, txhob mus poob nplaim taws hlawv. Ntuj tawg tsis yog qhov chaw rau nej tus plig, ntuj tawg tsis yog qhov chaw rau nej tus ntsuj. Nco qab ntsoov, Tswv Yexus twb tuag saum ntoo khaub lig, yog twb tso kom nej dim nyob rov sab plig, kev cawm dim nyob rov sab ntsuj. Twb vim yog Tswv Yexus yog Neeg Leej Tub, Leej Txiv Vajtswv Ntuj tus Tub uas nws hlub hlub, nws tso los yug ua Neeg Leej Tub, nws hlub neeg tus ntsuj thiab hlub neeg tus plig, nws muab nws tus kheej los txhiv yog tus ntoo khaub lig. Cov ntshav si los rau ntawm nej kom nej lees nej lub txim, nej li yuav tau kev cawm dim nyob rov sab plig. Txoj kev tuag no yog kev tuag zaum ob, yog nej tsis thim rov los, nej yuav tsis pom txog tus ntoo theej txhoj. Yog nej twb muaj tej num dab ntxwg nyoog muab rau nej ua, nej yuav zoo li tej neeg dig muag, nej yeej coj tsis tau tus dig muag cev. Yog nej ua neej, nej tsis tau koob tsis tau npe, twb vim yog nej ntshaw ntshaw lub neej mus nyob tom kev, nej ua lub neej nrog luag poj nrog luag sev, nej thiaj tsis muaj koob thiaj tsis muaj npe. Nej twb tsis tau lub neej nrog luag ua, twb vim yog nej mus ua dev mus ua npua, nej tso nej tej me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag, nej muab nej lub neej sib yuav thaum tseem hluas rhuav puas. Los ntawm nej lub koob meej nej tsis tau, twb vim yog nej ua lub neej ntshaw ntau ntau. Los ntawm nej tej dej tej cawv haus, nej yuav ua neej ua nkauj ua nraug, nej twb nyob tsis tau lub neej ntawm txoj kev sib haum, nej thiaj ua lub neej tsis tiav Leej Txiv tus dej siab nyiam. Nws xav kom nej yog neeg tsim txiaj, xav kom nej yog neeg paub tab, nws xav kom nej ua neej nyob hauv daim av, nej yuav tsum ua neeg coj ncaj. Los ntawm Leej Txiv txoj kev hlub thiab txoj kev tshua, Tswv Yexus yog tus muaj peev xwm los pab tau nej lub neej sib yuav. Yog nej twb los nej lub kua muag, nej twb tseeb tseeb meej meej tias yog tus tib neeg twg coj tsis ncaj coj tsis ncees, ua lub neej rau txoj kev phem thiab kev qias, ua lub neej ib yam li tej tsiaj, ces tsis tau txoj sia thiab tsis muaj koob meej nyob hauv lub ntiaj teb thiab daim av. Tej neeg no hu hais tias yog tej neeg tsis paub tab. Leej Txiv tau qhia nyob Paj Lug tshooj 7 tau tawm tsam los lawm ntau tiam, qhia tseeb tseeb thiab meej meej tias txhob ntshaw tus niam ntiav uas ntshaw kev phem thiab ntshaw kev qias, txhob ntshaw lub neej ntawm tus tsiaj, tsis txhob ntshaw tus tshiab uas tsis tiav yog nej lub koob meej lawm tiag. Los ntawm Leej Txiv Vajtswv Ntuj, nws thiaj qhia rau coob leej ntau tus nyob nws txoj lus tias nej yuav tsum dawb, nej yuav tsum huv, Nej yuav tsum ua neej nrog Tswv Yexus Vaj Ntsujplig tus Dawb Huv, nej thiaj muaj kev hlub, nej thiaj muaj kev tshua, nej thiaj saib taus nej txoj kev sib yuav, thiaj tsis ua lub neej mus nyob tsev tos qhua nrog lwm leej nrog lwm tus. Tej no ces twb yog kev pluag, twb yog kev kug. Ntuj Ceeb Tsheej tes dej num hlub, Ntuj Ceeb Tsheej tes dej num tshua, nws tau qhia lawm tias yog nej xav tau lub neej tau ntsej tau muag, nej yuav tsum hlub tau nej kev sib yuav ntawm leej txiv muab, ces twb yog lub neej ntawm nej txoj kev sib yuav thaum tseem hluas. Nej hlub tau, nej thiaj yuav hlub tau nej tej me nyuam, nej thiaj tsis tso ua ntsoj ua ntsuag theej kab tim puam. Kev sib yuav yog kev txiaj ntsim nyob saum leej txiv lub tes xis, yog leej txiv sab tswv yim los rau neeg ntiaj teb tus plig. Kev ua txij thiab kev ua nkawm ib txwm qhia rau leej txiv phau ntawv tias nej yuav tsum saib taus lub neej kev sib yuav thaum leej txiv pub rau nej tseem yau, nej thiaj ua lub neej tsis muaj kev sib nrauj, nej thiaj tsis sib ntaus, nej thiaj tsis sib tua. Nej yuav tsum saib taus nej txoj kev sib yuav, nej thiaj tsis plam plhuav nej lub neej tsis muaj nrog luag ua. Hnub no cia Tswv Yahsuaj yog tus tuaj nqua hu pub rau hauv lub qab ntuj thiab daim av. Thov coj txhua leej thiab txhua tug tim rov qab los xav txog lub ntuj ceeb tsheej tes dej num hlub, yog lub ntuj ceeb tsheej txoj kev koob hmoov. Hnub no thov los nqua hu rau ib tsoom Hmoob, thov txhob ua siab coob, txhob ua siab ntau, thov txhob ntshaw lub neej ntawm kev nkauj kev nraug dua ib zaug. Nyob nej lub neej es nej thiaj muaj koob muaj meej rau hauv lub ntiaj teb thiab daim av. Thov nej thim los xav, txhob ntshaw lub neej ntawm txoj kev dag thiab txoj kev ntxias, nej thiaj tsis poob mus ua tus niam ntiav uas nws yuav tsis tau txoj sia, yog lub ntuj tawg kub hnyiab nyob rau nej tom qab txoj sia tus nyob hauv lub cev muaj roj muaj ntshav. Nej yuav poob nthav cov nplaim taws leej faj, poob nthav cov luav taws kub nyob ntawm leej txiv txoj lus tias nej puas muab tau hluav ncaig tso rau ntawm nej lub hauv caug es nej yuav tsis hnov mob. Hnub nej poob rau lub ntuj tawg cig hlob hlob, nej yuav quaj npaum twg los tsis muaj hnub tawm tau rov qab los. Nco qab ntsoov los ntawm leej txiv lub suab nqua hu, thiaj muab nws tus tub Yexus, tus dawb huv, tus ncaj ncees thiab tus tseeb, nws muab tag nrho los tso rau tib neeg, twb yog kom neeg thiaj tsis poob mus nyob ua ntxwg nyoog teej ntxwg nyoog tug. Twb vim nws hlub neeg tus ntsuj, hlub neeg tus plig, nws thiaj tsis xav kom neeg ua lub neej ntshaw li ntxwg nyoog ntshaw, ces twb yog kev plees, twb yog kev yim, twb yog lub neej tawm tsam leej txiv lub cuab lub yig, yog kev dawb kev huv, kev ncaj kev ncees. Tej no thiaj qhia tau qhov tseeb tias nej yuav tsum hlub tus Cawmseej, lub ntuj ceeb tsheej txoj kev hlub thiab txoj kev tshua, es nej saib taus nej txoj kev sib yuav, nej thiaj tsis ua rau nej lub neej puas poob ntsej poob muag ntsuav. Ntawm leej txiv Vajtswv ntuj, nws hu rau txhua leej thiab txhua tug nyob lub qab ntuj, twb yog kom nej ua neeg dawb neeg huv, neeg ncaj neeg ncees, nej thiaj yuav muaj feem mus txog lub ntuj ceeb tsheej txoj kev ncaj ncees, yog lub ntuj ceeb tsheej li tug. Leej txiv lub suab nqua hu rau coob leej ntau tug nyob lub qab ntuj thiab daim av. Leej txiv muab kev txawj thiab kev ntse. Hnub no leej txiv xav kom txhua tus ua tau yuam kev, rov qab los vaj, rov qab los tsev, yog los nqua hu Tswv Yexus Naxalej txoj kev. Amees. Au, hallelujah. Ib tsoom ntseeg, thov kom nej muaj pob ntseg hnov. Tej num no nws yog Tswv Yexus lub suab nqua hu. Thov nyob zoo rau txhua tug uas kuv yeej tsis ntshaw kom kuv muaj koob muaj npe, tab sis vim yog kuv Leej Txiv txoj kev txawj kev ntse, nws pub rau kuv kom kuv yog nws lub tuam tsev. Nws hais tias kuv yuav tsum muab nws txoj kev nqua hu los cawm neeg ntiaj teb, los mus nthuav tawm rau saum huab saum cua. Nej leej twg hnov lub suab no, nej yuav thuam kuv los tsis ua li cas, tab sis thov nej txhob thuam Leej Txiv txoj kev txawj ntse uas Leej Txiv pub rau tus neeg zoo li kuv no. Kuv yog ib tug neeg ib txwm tsis muaj koob muaj npe, ib txwm yog tus neeg raug luag txob luag thuam. Kuv ua neej nyob los twb vim yog kuv txiv txoj kev hlub. Kuv txiv, nws yog kuv leej txiv Vaajtswv ntuj, nws xaiv kuv los ua nws tes dej num nqua hu nej tus ntsuj thiab nej tus plig. Hnub no kuv yeej tsis xav tawm rau saum huab saum cua. Kuv tsis xav kom nej thuam, txawm yog nej yuav thuam los nej thuam kuv xwb. Nej txhob thuam Vaj Ntsuj Plig txoj kev txawj ntse, nej txhob thuam Vaj Ntsuj Plig tes dej num uas Vaj Ntsuj Plig tshooj kuv lub siab kom kuv ua rau saum huab saum cua. Yog li ntawd kuv thov nej cov uas nej muab lub sij hawm los mloog Leej Txiv txoj kev cawm, lub suab nqua hu, qhia kom ua neeg dawb huv, ua neeg ncaj ncees, ua lub neej kom paub qhov tseeb paub qhov meej, es thiaj muaj feem mus txog ntuj ceeb tsheej. Thov kom nej tau koob hmoov los ntawm Leej Txiv txoj kev hlub thiab Leej Txiv txoj kev tshua, uas nws tseem siv tus neeg zoo li kuv no, tus neeg uas ib txwm raug luag txob luag thuam, ib txwm tsis muaj lub ntsej muag. Yog li ntawd, yog nej yuav thuam kuv los tsis ua li cas, tab sis kuv thov kom nej txhob thuam kuv Leej Txiv Vaj Ntsuj Plig, tus uas nws hlub kuv tshaj plaws, nws thiaj muab kuv los ua nws tus me ntxhais nkauj ntxawm, tus me ntxhais nkauj ntxawm uas nyob ntawm nws lub ntuj ceeb tsheej, lub xub ntiag zoo ib yam li nws lub hlawv iav uas nws muab kev txawj ntse los tso rau kuv nruab siab, tso rau kuv nruab plawv. Hnub no kuv yog kuv Leej Txiv Vaajtswv ntuj tus me ntxhais nkauj ntxawm. Kuv yuav tau los ua kuv Leej Txiv lub tuam tsev. Kuv yuav tau los muab nws tus kab ce los qhib neeg ntiaj teb tus plig thiab neeg ntiaj teb tus ntsuj. Yuav tau los nqua hu rau cov uas twb yuam kev mus ua ntxwg nyoog tug, kom rov qab los mloog Leej Txiv lub suab nqua hu, kom rov qab los tau rau Leej Txiv lub ceeb tsheej ntuj. Ib tsoom kwv tij Hmoob tus nyob hauv lub ntiaj teb thiab daim av, hnub no yog nej yuav thuam kuv los yeej tsis ua li cas, tab sis kuv thov kom nej txhob thuam kuv Leej Txiv Vaajtswv ntuj txoj kev txawj ntse, lub koob meej uas nws pub rau tus tib neeg zoo li kuv no. Yog Vaj Ntsuj Plig lub tswv yim kev txawj ntse, vim yog Leej Txiv hlub kuv tshaj plaws, kuv thiaj tseem muaj txoj sia nyob hauv lub ntiaj teb thiab daim av. Vim kuv txiv nws hlub kuv, kuv thiaj tseem muaj txoj sia nyob. Es thov kom kuv txiv ib leeg yog tus tau koob meej mus ib txhiab ib txhis los ntawm nws tus tub Yexus Naxalej, tus uas twb theej kuv lub txhoj, daws kuv lub txim saum tus ntoo khaub lig, tus uas twb los txhiv kuv tus plig rov qab los ua lub teeb ci pom kev dua ib zaug ntxiv rau ntawm lub ntiaj teb thiab daim av, rau kuv Leej Txiv ib leeg yog tus tau koob meej mus ib txhiab mus ib txhis. Hnub no kuv ua tsaug rau nej cov uas tau hnov Leej Txiv lub suab nqua hu los ntawm Leej Txiv txoj lus. Kuv xav kom peb txhua tus los ua lub neej nrog Leej Txiv Vajtswv Ntuj. Nws lub suab nqua hu, nws tau qhia nyob rau hauv phau Paj Lug tshooj 6 tias kom peb txhob ua neeg siab phem siab nkhaus, es peb txhob muab peb lub neej coj los ntshaw tus niam yau, es peb lub neej thiaj tsis raug puas tsuaj, thiaj li tsis ua rau peb tej me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag theej kab tis puam, tsis xauj tsis xyuas. Lub neej no ces twb yog neeg tej neej uas raug muab rhuav puas. Ib tsoom phooj ywg kwv tij Hmoob neej tsa, hnub no kuv thiaj yuav los nthuav kuv txiv txoj kev hlub, uas kuv txiv yog tus hlub kuv tshaj plaws. Los ntawm kuv txiv txoj kev hlub, kuv txawm yuav ua lub neej zoo nkaus tus poj ntsuam ciaj, ua lub neej tsis nrog luag muaj tus txiv hlub tus txiv tshua, ua lub neej tsis muaj txoj kev sib yuav los hlub tej me tub me nyuam, los tau tus txiv support rau lub cuab lub yig. Los kuv ua tsaug vim kuv txiv txoj kev hlub kuv, nws tseem pub kuv tau noj tau haus, tau noj tau hnav. Kuv tseem ua lub neej nyob rau lub teb chaws Amelikas, tseem muaj txoj kev pab los pub rau kuv hnav. Txawm yog kuv yuav tsis tau ua lub neej zoo li kuv txoj kev ntshaw hauv lub ntiaj teb thiab daim av, los kuv tshuav kuv txiv tes dej num uas kuv txiv xav kom kuv los txhawb nqa, yog nws txoj kev txawj ntse, yog nws lub koob meej, yog nws lub npe uas nws los nqua hu rau cov uas yog Ntxwg Nyoog cov tuam tsev, kom rov qab los vaj, rov qab los tsev, rov qab los rau Tswv Yexus Naxales lub koob meej thiab lub npe, kom nej tus ntsuj thiab nej tus plig, kom nej muaj feem rov qab tau txoj kev cawm dim nyob rov sab ntsuj plig. Yog li, thov kom nej txhob thuam Vaj Ntsuj Plig lub tswv yim txawj ntse. Thov kom nej tsis txhob ua lub neej mus yuam kev rau hauv dab teb, ib tsoom phooj ywg. Hnub no kuv thiaj los hais txog kuv leej txiv txoj kev hlub uas nws hlub kuv tshaj plaws. Nws thiaj hais tias kuv yuav tsum los ua nws tes dej num, los nqua hu rau coob leej ntau tus uas tseem ua dab Ntxwg Nyoog tes dej num. Leej Txiv lub suab nqua hu rau txhua leej rau txhua tus uas tseem ua Ntxwg Nyoog nus, yuav tsum los yuav tus Tswv Yexus, es nej thiaj tau kev los ua dawb huv. Txhua leej los txhua tus yuav tsum los ntseeg tus Tswv Yexus, es nej thiaj li yuav tau kev rov mus saum ntuj. Yog nej tsis los ntseeg Tswv Yexus, ces hnub nej txoj sia tu, nej yuav poob ua Ntxwg Nyoog tug. Ntxwg Nyoog tsis lus ces yog nej tus ntsuj, Ntxwg Nyoog tsis lus ces yog nej tus plig. Ntxwg Nyoog tsis lus ces yog vim nej tsis yog Ntxwg Nyoog tsim. Nej yog leej txiv Nplig yog Vaajtswv ntu li. Thaum los nquag hu rau cov yuam kev, nej twb tuav Yexus lub npe los nej tsis paub txoj kev yuav rov mus txog Leej Txiv lub tsev. Nej twb tuav Yexus lub npe los nej tsis paub txog Tswv Yexus tus ntoo ntsiag tes. Tswv Yexus yog txoj kev, Tswv Yexus yog txoj kev. Tswv Yexus thiaj los tuag saum tus ntoo ntsiag tes, kom nej dim dab txim tes, kom nej tsis txhob ua tus neeg muaj siab phem. Tswv Yexus yog kev hlub, Tswv Yexus yog kev hlub. Tswv Yexus thiaj nquag hu rau txhua tus kom nej yog neeg dawb huv. Yog nej yog Yexus tug, nej yuav ntshaw ces yog txoj kev mloog lus. Yog nej yog Yexus li, nej yuav ntshaw ua lub neej nrog tus Ntsuj Plig plig. Nej yuav tsis ntshaw ces yog kev pleev kev yig. Nej tsis ntshaw ces yog kev quas dej quas cawv. Nej tsis ntshaw lub neej mus txeeb luag txiv los luag nkawm. Nej yog Yexus cov, ces nej yuav tsis ntshaw lub siab loj hlob. Yog nej yog Yexus li tug, ces nej yuav tsis ua lub siab nrog txoj kev qhia qhia dub. Yog nej yog Yexus li, ces nej yuav tsis ntshaw lub neej kev pleev kev yig. Hnub no Tswv Yexus thiaj hu rau cov uas tseem yog cov tshis, rau cov uas tseem ntshaw kev pleev kev yig, kom nej cia li tig rov los hu Yexus los kav nej lub nruab nrog. Kom nej cia li tig rov los hu Yexus tus Ntsuj Plig los nrog nej nyob. Cov uas ntshaw mus ua thawj coj, cov uas ntshaw los ua rau Yexus nyob ntiaj teb no, cia li tig los nrhiav Yexus txoj kev hlub rov mus saum ceeb tsheej ntuj. Yog kev dawb yog kev huv, yog kev dawb yog kev huv, ces nej yuav tsis ntshaw luag teeb, ces nej yuav tsis ntshaw luag tug. Nej yuav ua lub neej nrog Tswv Yexus, yog kev dawb yog kev huv. Tswv Yexus tau qhia txoj lus tias tus ntshaw ntshaw mus ceeb tsheej ntuj, yuav tsum yog tus muaj kev hlub, yuav tsum yog tus ntshaw kev dawb, tus ntshaw kev huv. Tus dawb huv, tus dawb huv, Tswv Yexus yog peb tus Tswv, nws twb yog tus dawb dawb huv. Nws thiaj qhia nyob nws txoj lus, yog peb yog nws teej nws tug, thov kho peb yog tus dawb tus huv. Vim tus Tswv Yexus dawb huv, thov kho peb ntshaw ntshaw kev dawb huv. Yog peb yog Yexus li, thov cia peb yog tus Tswv li tus yawm sij, rov los caw yog neeg tus plig, rov los caw yog neeg tus ntsug. Cia peb ua Yexus dej num, qhia rau txhua txhua tus tias yuav tsum los yug hauv Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv. Vaj Ntsuj Plig yog tus pab peb, Vaj Ntsuj Plig yog tus coj peb kev, Vaj Ntsuj Plig thiaj li yog peb li lub txim, uas nws pub rau peb tus plig yuav mus txij, ces yog txoj kev hlub ib txhis. Vaj Ntsuj Plig cov txim thiab txib, ces twb yog kev hlub kev kav. Vaj Ntsuj Plig cov txim thiab txib rau peb muaj siab loj siab dav, rau peb muaj nws txoj kev kav. Ib tsoom ntseeg, ib tsoom ntseeg, cov uas twb yog cov tshis nas, cov uas tseem tsis tau yog cov yaj, thov nej tig rov qab los xa. Txog Tswv Yexus cov txim puas txim nyob nej tus plig, nyob nej tus plig. Yog txoj kev ua noj ntu lus, hnub no ces Leej Txiv lub suab thiaj li nquag hu rau txhua txhua tus. Yog txoj kev ua mloog nws lus, yog txoj kev ua Vaj Ntsuj Plig lub suab nquag hu. Amees. Ib tsoom kwv tij neej tsa, hnub no kuv thov kom nej muaj txoj kev txawj xav es nej yuav hlub tau tus Tswv Yexus Naxales, tus uas tuag saum ntoo ntsiab tes thiab ntoo raj npab. Nws yog txoj kev pub rau peb kom peb ua lub neej tau lub koob meej nyob hauv daim av. Vim nws tau hais tias nws yuav hlub, nws yuav yuav cov uas txo hwj chim, nws yuav yuav cov uas hlub nws mus ua nws lub tuam tsev mus ib txhis. Nws tsuas yuav tus txo hwj chim, nws tsuas yuav tus uas hlub nws tes dej num nrog txoj kev dawb huv thiab kev ncaj. Tus no nws thiaj suav tias yog nws tus tseem yaj. Leej Txiv yog txoj kev nqua hu rau hauv lub ntiaj teb thiab daim av. Nws tsuas yuav tus uas mloog nws lus, tus uas muaj nws txoj kev hlub ceeb tsheej ntuj, los ua lub neej kom yog txoj kev vam meej nrog txoj kev ntseeg ruaj thiab khov. Nws tsuas yuav tus neeg uas kam txo nyob nruab nrog los ua tus zoo thawj coj nyob rau tiam no. Nws yog tus zoo tshaj plaws, Nws tsuas yuav nej lub plawv. Txoj kev uas nws ntshaw, nws xav kom nej ntshaw kev dawb thiab kev huv. Nws tsuas yuav tus mloog lus los ua nws tes dej num nyob hauv lub qab ntuj mus cawm lwm leej thiab lwm tus. Vim nws yog tus dawb huv, nws thiaj qhia hauv nws txoj lus tias nws yog tus dawb huv. Thov kom peb txhua leej thiab txhua tus yuav ntshaw lub neej ncaj ncees thiab lub neej dawb huv. Tswv Yexus txoj lus yeej tsis dag. Tswv Yexus thiaj qhia hais tias yog peb yog nws cov yaj, peb yeej hnov nws lub suab hu. Yog peb yog nws teej nws tug, peb yeej yuav mloog nws lus. Ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa, yog nej tseem yog cov tshis, nej yeej yuav ntshaw kev plees thiab kev yim, nej yuav ntshaw kev nkauj thiab kev nraug. Yog nej tsis yog tus txo fwj chim nyob rau ntawm nej lub hlwb hau, nej yuav tsis kam txhos nej lub hauv caug los lees nej tej kev txhaum ib zaug. Yog li yog nej tsis muaj lub suab hlub thiab lub suab tshua, yog nej tsis muaj lub siab mos siab muag, nej yeej yuav muab nej tej me tub me nyuam ua lub neej rau txoj kev theej kab ti puas tsis xauj tsis xyuas. Yog nej tseem ntshaw luag teej thiab ntshaw luag tug, yog nej tseem mus txeeb luag lub neej los ua nej tug, nej yuav tsis muaj ceeb tsheej ntuj txoj kev hlub nyob nej tus ntsuj thiab nej tus plig. Nej yuav ua lub neej ces yuav muaj kev tshaib kev nqhis, yog nej lub neej kev plees thiab kev yim. Nej yuav ua zoo li tus tshis uas muaj kev tshaib kev nqhis tag mus li. Yog nej ua lub neej, nej paub tsis meej txog txoj kev ntseeg tseeb thiab kev ntseeg ncaj, nej yuav ua lub neej nyob hauv daim av los nej yeej tseem tsis muaj siab loj siab dav. Nej yuav ua lub neej tsis paub tab, nej yuav poob nthav rau lub ntuj tawg leej faj ntawm nej txoj siav txoj pa yaj. Los ntawm lub tseem ntsiab, Leej Txiv tau qhia lawm tias nej yuav tsum hloov dua siab tshiab, nej yuav tsum ua lub neej tsim txiaj thiab lub neej paub tab. Nej yuav tsum ua lub neej kom nej tau lub koob meej yog nej coj ncaj thiab coj ncees ntawm ntuj ceeb tsheej txoj kev hlub thiab kev tshua. Yog nej tsis txhob ua rau nej poob ntsej poob muag yog txoj kev mus ua hluas nyob tsev tos qhua. Yog nej ua lub neej nrog nej txoj kev sib yuav, nej yuav tsum hlub tau nej lub neej thaum nej yuav tau, yog thaum nej tseem hluas hluas, nej lub neej thiaj tsis ua li tej dev tej npua, es muab nej lub neej sib yuav coj los sib ntaus sib tua poob ntsej poob muag ntsuav. Yog nej tsis muaj lub neej nrog luag ua, yog nej twb ntshaw kev mus ua hluas nyob tsev tos qhua, nej yog kev pluag, nej yog kev kug, vim nej lub neej twb tsis yog kev dawb kev huv, nej thiaj tsis muaj feem muaj tug mus nyob ceeb tsheej ntuj txoj kev hlub tes dej num ntawm lwm leej thiab lwm tus, yog qhia qhov tseeb rau neeg tus ntsuj thiab neeg tus plig. Kev cawm dim nyob ntawm Tswv Yexus tus ntoo khaub lig mus ib txhiab mus ib txhis. Yog ntawm Tswv Yexus cov ntshav tau si los theej neeg tus plig thiab neeg tus ntsuj. Tswv Yexus hlub txhua leej thiab txhua tus. Nws xav kom nej txhob poob yog Ntxwg Nyoog lub ntuj tawg kub. Nws xav kom nej ua lub neej dawb lub neej huv Nej thiaj yog Tswv Yexus theej, Tswv Yexus tug, nej thiaj muaj feem mus ceeb tsheej ntug. Ib tsoom phooj ywg kwv tij Hmoob neej tsa, tus ntseeg Tswv Yexus los tus tseem tsis tau ntseeg, thov kom nej coj ncaj thiab coj ncees, nej thiaj yuav ua tau lub neej vam meej ntawm nej tus kheej lub neej, yog nej lub cuab thiab nej lub yig. Thov nej txhob mus ntshaw kev plees thiab kev yim, nej lub neej thiaj tsis piam sij rau lub neej uas poob ntsej poob muag, es nej thiaj tsis los rhuav nej lub neej sib yuav rau nej tej me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag. Ib tsoom kwv tij, kuv ua tsaug rau nej cov uas nej hnov kuv tso tawm live no, nws yog Leej Txiv lub suab txoj kev txawj ntse, nws yog kuv Leej Txiv Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv tes dej num los nqua hu qhia rau neeg ntiaj teb.